Astagfirullahaladzim, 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 alazim, alazim, atubu ila halaqatil ma'rifah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ila arwahi abai wa ikhwani wa sallallahu alaihi wasallam. Ila kubur Aqtab Syarif Abdul Qadir Al-Jailani, ila kubur Aqtab Sidi Syekh Abu Yazid Al-Bustami, ila kubur Rabbani Syekh Muhammad Saman Al-Madani, wa ila kubur Ulama Sidi Syekh Muhammad bin Abdul Ghazali, Ulama Syafi'i wa Nawawi wa Maliki wal Hambali, Syekh Muhammad Al-Rasad Al-Banjari, Syekh Kalabayan, ila Syekh Ali Al-Janaidi, Sahib Syekh Yusuf Syekh Qanuni, Syekh Muhammad Qasim Ismail, ila Syekhina Murabbi Rahina Al-Alim Al-Alamah Sahibul Karamah Abu Muhammad Amin Badali, Syekh Zainul Ulama Syekh Kamal Banjari, khususnya Syekhina Kiai Kamal, Syekhina Kiai Manjari, Syekhina Al-Akhir, wa jami' Syekhina Mu'alimina, wa Syekhina Kiai Saman Sunul, ya abaina wa ummahatina wa ajdadina, liman anfaqu amwalahum wa jahadu anfusahum lana wa li hadzal majlis, majlis bahar munir. Inna indahu syai'un rahmah wa rahmah darajatin fil jannah, du'a alaina wa lana wa ahbabina wa li jiranina min barakatihim. Wa nurihim wa sururihim wa maqsidi wa nafahati wa karamati wa sarafi jumratihim wa sallim wa man al bandani. Wa yatawaffana ala millatihim wa yudkhilana min hasbihim min ghairi azab wala hisab. Wa an yarzuqna al-ilma ladunniya wa fahma thaqibah wa rizqan ajaba husnul khatimah. Warzuqna fahman nabiyyin, hifzal mursalin, wa ilhaman wa zikral muqarrabin. Wa ala hadiniyah wa ala man nabi syekhun nabi syeda nabi wali nabi bi syirri suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تمم النعمة علينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله لنا. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، نبي لنا. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على شفيع الأمة سيدنا محمد هو كريم لنا، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة حتى إلى هنا. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واهد قلبي بجاه النبي. دستور دستور أدرسكم على سبيل النية به عنكم. وحشر فنادى فقال وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. وبالفتح يا فتاح أزل ذاك الرما وبالعلم نور يا عليم قلوبنا. اللهم وسع مشهدنا باليقين برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu kita panjatkan. Karena Allah yang memberi nikmat dengan kita dan Allah yang mengatur rezeki dan semuanya untuk kita. Salawat dan salam tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah yang membagikan rezeki dan beliaulah yang memberikan syafaat kepada kita di dunia dan hingga di akhirat kelak nanti. Serta para sahabat kerabat pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita kitab Nasaihul Ibad karangan Imam An-Nawawi Al-Bantani rahimahullah. Halaman 75, baris ke-6 dari atas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi wa hasyarana fi zumratihi fid daraini. Amin. Was-sabi'u annakum idda'aitum annal mauta haqqun wa lam tastamiddu lahu. Melanjutkan bab yang, pasal yang ke-26 daripada Ibrahim bin Adham, bagian yang ketujuh, penyebab doa kada dikabulkan Allah. Nah, Penyebab yang ketujuh, kita berdoa, cuma doa kita itu ditolak oleh Allah. Di antara penyebabnya adalah engkau mengaku, engkau meyakini bahwasanya mati itu benar-benar terjadi. Ay waqi'un la budda lahu, pasti terjadi mati. Walam tastamiddu lahu, ay lam tata'ahhabu bi ityanil amali li ajli. Namun kamu kada bersiap-siap dengan amal salih untuk persiapan mati itu. Nah, itu penyebab doa kada dikabulkan. Tahu ai pada pacangan mati barataan. Kita ini ja paling 100 tahun, tu tuha bangat, 60 bilang rata-rata, di bawah itu banyak jua. Tahu ai pada mati tu kada memilih umur, kada memilih jenis kelamin, kada memilih sakit, kada memilih sehat. Bila sampai mati, mati. Cuma aja sidin kada bersiap-siap gasan sangu mati. Nah, lalu di situlah salah satu penyebab doa kita itu ditolak oleh Allah. Kada bersiap-siap. Kayapa bersiap-siap? Pokoknya ada kesempatan berbuat kebaikan, gawi. Itu termasuk bersiap-siap. Ada kesempatan, kesempatan itu artinya ganal kah kebaikannya tuh, halus kah, gawi kebaikan tuh. Jangan menunggu kaina menggawinya. Setiap pekerjaan baik tuh jangan menunggu kaina. Beniat handak bersedekah, duitnya sudah ada, julung ai lagi, jangan mahadang kaina. Beniat handak bangun tengah malam, bangun ai lagi, jangan menunggu kaina. Menunggu umur sano aja jar, jangan. Beniat handak nuntut ilmu, ada majelis ilmu, tulak ai lagi, jangan menunggu kaina. Itu termasuk bersiap-siap untuk mati. Nah, bila kita kada heran-heran dengan amal kebaikan, termasuk kada bersiap-siap untuk mati, di situlah salah satu penyebab doa kita itu ditolak. Maka banyak kalau kita ini harapan hidup ini kan banyak. Handak ini, handak ini, nukar ini, handak hidup kaya ini, handak penampilan ini, macam-macam kehendak kita tuh. Sebuting-buting kada ada pina takabul lagi. Nah, kita lihat ya, aku ini basangu untuk mati ini ada kada sudah. Kadang-kadang kebaikan di hadapan mata digawi kada. Nang kebaikan di hadapan mata itu macam-macam ai. Sesuatu nang baik. Ujar Rasulullah, nang baik itu jelas, nang kada baik itu jelas. Nah, lalu kita kada manggawi. Nang kaya sembahyang sampai waktu sembahyang larut. Nah, sama tu jua. Termasuk menghidupkan sunnah Rasulullah. Kawa manggawi sunnah Rasulullah, kada digawi. Salah satu sunnah Rasulullah, ya kita sembahyang sunat sujud sajadah. Itu salah satu sunnahnya Rasulullah. Jadi sujud sajadah itu sembahyang Jumat jangan kada digawi. Bila kada hafal baquran, banyak aja wahini orang bajual tulisan Quran nang di dinding, andak di muka paimaman. Kada bisa membaca, belajar membaca. Ya kalau tuh. Nah, itu sunnahnya Rasulullah tuh, jangan diabaikan tuh. Jangan mahadang kaina-kaina. Aku ja handak aja membawa jar. Tapi ja kasihan makmum. Kalau kada tahan berdiri, jangan gara-gara makmum sunnah kada digawi, jangan. Makmum tuh kenapa jadi kada tahan berdiri? Karena kada terbiasa. Sujud sajadah tuh paling lawas 15 menit. Ya kalo tadi kan paling lawas 15 menit berdiri. Nonton artis tuh pang tahan bejam-jam berdiri, kada ada panat. Ya dak? Nah, sembahyang sujud sajadah lamah lintuhut. Nonton artis setengah jam berdiri, kada ada papanatnya. Nah, jadi kadang-kadang di situlah Bisikan setan ketika kita mau melaksanakan sebuah kebaikan. Bukankah sembahyang itu kada kawa berdiri, boleh beduduk? Imamnya bacaan ayat panjang, aku kada tahan berdiri, kulir. Bawa beduduk, boleh. Supan, nah itu nafsu. Itu nafsu yang harus dilawan. Kan gitu toh. Nah, jangan sampai gara-gara kita alasan sunnah, lalu sunnahnya itu kada digawi. Ya. Banyak kaya itu tuh lah. Nah, itu ujian kita tuh. Nah, jadi kita hidupkan segala kebaikan. Nah, jadi salah satu penyebab doa tidak dikabulkan oleh Allah, kita kada bersiap-siap dengan amal soleh. Amal soleh itu banyak ucapan yang baik, amal soleh. Beruntung, bertuah. Nah, melihat anak urang bagus, salaman pang, beruntung, bertuah, doakan anak urang nih. Amal saleh jua ngarannya. Melihat orang lalu berat bawaan sidin membawa jualan nih, doakan mudahan sidin payu jualan sidin itu. Amal saleh ngarannya. Melihat orang berjalan kada tapi sihat, ingkih-ingkih sidin cangkal, sidin nuntut ilmu, pada sidin berjalan bilang babaya kuat, di hati doakan mudahan sidin sihat, mudahan sidin kuat, mudahan sidin istiqamah. Amal saleh tu. Mendoakan di hati tu. Nah, jadi siapa saja yang kita doakan di hati kita, itu amal saleh yang selalu mengalir. Makanya kita dianjurkan setiap hari itu berbuat amal saleh itu minimal doa. Minimal doa, duduk di muka lulungkang. Siapa pun nang lalu kita doakan nang baik. Siapa nang lewat kita doakan nang baik, siapa aja. Lalu bibinian nang janda, doakan di hati, mudahan sidin lakas dapat jodoh. Nah, itu tuh. Lalu nang tuha, doakan mudahan sidin panjang umur selalu beribadah. Pokoknya doakan nang baik terus. Nah, itu adalah amal soleh ngarannya. Maka ketika amal saleh itu kita siapkan, berarti kita sudah menyiapkan untuk mati. Nah, bila kita siap seperti itu, maka doa-doa kita akan dikabulkan oleh Allah. Wasaminu, yang kedelapan, annakum istaghaltum bi'uyubi ghairikum. Kamu sibuk hanya dengan aib orang lain. Bil igtiyabi, dengan menggibah, dengan menguya-nguya. Nah, hari-hari ketuju maitihi kekurangan orang aja. Hari-hari maitihi aib orang aja. Wa taraktum uyuba anfusikum, sedangkan kamu melupakan aib dirimu. Nah, bi an tatahawalu fi tathiriha, kada bausaha memperbaiki diri. Urang haja nang diitihi, gawian urang nang kada baik. Gawian saurang kadada marasa, marasa baik haja tarus. Nah, ini juga penyebab doa kita itu ditolak oleh Allah. Katuju maitihi aib orang. Jangan diitihi aib orang. Andai ada aib orang, tutupi. Jangan diwawak. Jangan diwawak, jangan dibuka. Andai kita melihat tuh, apalagi kita melihat, apalagi hanya mereka-reka, apalagi hanya meraba-raba, apalagi hanya menyangka-nyangka, maginnya. Melihat tuh kita jelas aib orang lain, kita tuh wajib menutupi aib orang itu. Itu sifat seorang muslim. Tapi kalau sifat seorang yang munafik, sifat orang nang fasik, aib orang tuh halus jadi ganal tuh. Nah, nauzubillah. Nah, ini nang penyebab, jar sidin, doa kita itu ditolak oleh Allah. Inya kebiasaan orang itu jadi sibuk dengan aib orang lain tu inya asa alah, asa alah. Ada irinya, ada dengkinya. Lalu orang tu nyata-nyata baik, ya tu anggapannya salah aja tu. Curigaannya tu salah aja. Karena hatinya sudah dihinggapi sifat iri dan dengki. Ujar Habib Hariri jua tah. Kalau orang tu sudah pandangannya tu sidin sudah dengki, sudah kada baik. Bila ada orang jadi pangurus langgar, padahkan kanyang. Bila ada orang mangurusi masjid, padahkannya kanyang. Bila ada orang mangurusi wakaf, padahkannya kanyang. Karena nang dipandangnya aib orang aja. Kada mamandang pangurus tu bagajih haja kada. Ya tu hakun berkorban tanaga dan pikiran memperjuangkan nang kayapa sekira bagus, sekira baik, sekira jalan semuaan. Ya itu aibnya jangan dikuya. Nah, itu pang karena di sudut pandangnya tu hanya nang kada baiknya. Itulah nang merusak kita itu jadi aib orang lain itu. Nah, itu nang penyebab doa kita. Itu Habib Hariri itu ada pesan. Oleh karena itu aja sidin jangan disangka buruk orang lain itu. Orang sudah lapah, orang sudah kada baupah, sambati pulang, dikuya pulang. Nah, ya memang mengganali pahala sidin pang, amun sidin sabar. Amun sidin sabar, amun sidin kada sabar, ampih sidin. Nah, dosa gara-gara kita baik mun bujur. Nah, jadi itulah sidin salah satu penyebab doa kita ditolak oleh Allah apabila kita itu sibuk dengan aib orang lain. Nah, jadi caranya adalah kita tuh bila kita melihat aib orang lain, kita itu wajib menutupi. Seorang ulama zaman bahari di kota Basrah, Khatim Al-Asam. Ngaran sidin Khatim Al-Asam. Sidin gawian bejualan, ada bibinian menukar baju memilih. Bahasa kita tuh, "Mang, berapa, Mang, baju ni, Mang?" Orang Muara. "Berapa baju ni, Mang?" Sambil menawar baju, takantut bibinian sing nyaringan. Put, jar. Bah, pian nang ngaran bibinian tu bila takantut nyaring tu supan di hadapan orang, coba aja. Nah, Khatim Al-Asam takantut sidin, kasiannya sidin. Tasipuh-sipuh si bibinian nang ini nih, gara-gara takantut. Tapi sidin pura-pura kada mendengar, menutupi aib orangnya. Nah, napa jar sidin? Napa, Cil, jar bisa. Anu, berapa jar sidin baju nang ini? Napa jar sidin? Nah, akhirnya sihai muha bibinian tadi. Oh, jar sidin, nang bejual ni tuli urangnya. Kada mendengar. Selamat. Nah, itu sifat aulia kaya itu tuh. Aib di hadapan kita kada menyambat, aib di hadapan kita pura-pura kada melihat. Itulah mulianya seorang aulia Allah Ta'ala. Makanya sidin digalari Khatim Al-Asam. Asam itu artinya tuli. Bahasa wahini bolot kah ngarannya lah. Nah, bolot bahasa wahini ngarannya. Nah, itu. Jadi kita berusahalah hidup ini menutupi aib orang lain. Berusahalah kita ini, apa namanya, memperbaiki aib kita. Jangan memikirkan aib orang lain. Gawian kita aja nang kita gawi. Gawian kita tuh tagawi kada sudah. Kada usah memikirkan gawian orang. Nah, kaya itu tuh. Nah, ini penyebab yang kedelapan, doa ditolak. Wasaminu, yang kesembilan, penyebab doa ditolak adalah annakum ta'kuluna rizqallah wa la tashkurunahu. Engkau memakan rezeki yang Allah berikan, tetapi engkau tidak mensyukurinya. Ai fa syukrul abdi lillahi ta'ala sana'uhu alaihi bi dzikri ihsanihi summa ilaihi summa ta'atahu lillah. Nah, Tanda orang bersyukur itu adalah lidahnya memuji Allah dengan membuat kebaikan, dengan ucapan alhamdulillah. Di hati ingat lawan Allah, summa ta'atahu lillah, kemudian dia taat kepada Allah. Nah, itu yang ngaran syukur. Kita diberi Tuhan duit banyak. Tanda syukur, muntung alhamdulillah. Hati ingat dari Allah, itu belum cukup. Ditambahi taatan lillah. Taat kepada Allah. Kaya apa? Sadakahkan duit itu. Sadakahkan. Sadakahkan tu zahiriahnya aja sadakahkan. Hakikatnya mentransfer kiriman kita. Mengirim badahulu kita ke negeri akhirat. Liwat banknya masjid, liwat banknya sakulahan, liwat banknya jambatan, liwat banknya anak yatim, liwat banknya janda-janda, liwat banknya macam-macam kebaikan. Itu kita mentransfer duit kita badahulu ke akhirat. Nah, jadi kita bila ada tempat bank-bank pengiriman di mana aja, titip. Bajalanan tulak sampai ke Palangka, barapa tabul di tangah jalan tu tatamu. Titip kina 2000, kina ada 5000, kina berapa. Sampai ke Palangka sana, barapa tabul. Itu zahiriahnya memberi orang, hakikatnya menitip kiriman kita ke negeri akhirat. Nah, itu tuh. Nah, itu bentuk syukur. Bentuk syukur. Belum cukup syukur itu hanya mulut alhamdulillah, hati ingat dari Allah, tapi duit disimpan. Itu belum cukup. Sambungannya nah, summa, kemudian ta'atahu lillah, taat kepada Allah. Kaina bari makan orang lain. Musim katam banyak ulihi banih. Tampulu musim katam kawa bari makani urang. Tampulu banih banyak. Amun imbah tanam, tiis sedikit. Nah, musiman barang, jangan kada pernah bari makani urang hidup, jangan. Berusaha hidupnya belajar membari makani orang. Karena satu suap yang dimakan oleh orang lain itu nilainya sama bersedekah satu gunung Uhud pahalanya tuh. Itu kalam Abah Guru Sekumpul. Satu suap kita memberi makani orang lain, nilai ibadahnya sama dengan bersedekah satu gunung Uhud. Kita beri makannya sepiring berapa suap, apalagi bertambahan pulang. Nah, pabila menggawinya kawa, nang kita bahuma kada banyak banih ini, musim katam barang, tampulu banyak banih. Yo, musim katam rancaki aruhan, saruan, beri makannya. Nah, itu adalah termasuk taatan lillah. Termasuk bentuk syukur rezeki yang diberikan Allah. Kaina ada duit tulak ziarah, ada duit tulak ke majelis ilmu. Itu termasuk syukur kepada Allah. Amun duit disimpan aja, biar baamal baca dalail, tapi kada dibagikan kepada orang lain sebahagiannya, itu belum cukup syukur kepada Allah. Nah, ini dalilnya. Ya kalau lah, fasyukrul abdi itu sana'uhu bi zikri ihsanihi summa ta'atahu lillah. Wal asyiru, yang ke-10. Nah, penyebab doa ditolak. Tadfanuna mautakum wa la ta'tabirunahu. Engkau menguburkan orang mati, tapi engkau kada mengambil iktibar dengan orang nang meninggal itu. Rancak maantar ke kubur, tapi kitanya kada sadar, kada, padahal kita akan ke kubur jua. Bukti kada sadar, tatap ja gawian maka kaya nang ada aja, kada bertambah kebaikannya. Nah, itu namanya kada mengambil iktibar, kada mengambil nasihat dari orang nang mati. Nah, karena kada ada istilah mengambil nasihat itulah, ujar sidin, penyebab doa kita itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi taufik dan hidayah kepada kita. Allah mengabulkan segala hajat kita. Allah meluaskan rezeki kita yang halal lagi, banyak lagi berkat. Allah tulungi dalam taat amal ibadah dan selamatkan kita dari fitnah dunia, fitnah akhirat. Wa ala hadhihi niyah wa kullu salihah absyirna Nabi suratil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك لا تقطع رجانا. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد بلغنا منانا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك تقطع رجانا. إنا إن أخطأنا أو قطب دهانا لا يكشف ضرنا غيرك يا مولانا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك تقطع رجانا. إن أمر أعيانا أو دهر هنانا لا نرجو منجاة إلا من مولانا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك لا تقطع رجانا. في رجواك مولانا شهر أجفانا فامنن يا مولانا بفضلك لا تنسنا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك لا تقطع رجانا. إلهي واحم حمانا ودمر من عادانا. جد فضلا وإحسانا لأقصانا وأدنانا. مولانا يا مولانا يا سامع لا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. رب اسمع شكوانا وأجب رب دعانا. جمل وأجل مرعانا لا تخيب مسعانا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك لا تقطع رجانا. مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد تقبل دعانا. مولانا مولانا يا سامع دعانا برحمتك ربي لا تقطع رجانا. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا ما تعمدنا ما أسررنا ما أعلنا ما تعلم به منا القدرة ما آخر لا إله إلا أنت سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد.